Pamiarsa, wisata air panas Banjar kantun pinaka wisata unggulan ring Kabupaten Buleleng. Tiosan pinaka genah wisata, kawéntenan toya irika kajantenang sida kaanggén tamba pinyungkan kulit. Wisata air panas Banjar pinaka silih tunggil destinasi pariwisata majeng wisatawan antuk rauh ka Buleleng. Genah wisata sané sampun wénten katah duk warsa 1980 puniki, setata ramia kakosekin wisatawan Nusantara wiadin wisatawan mancanegara. Salami puniki, DTW unggulan ring Kecamatan Banjar rajeg kabecikang antuk ngedautin manah pangunjung. Indik pangarga tikét masuk makatah 10.000 rupiah kantos 20.000 rupiah sané kakelola olih désa irika. Destinasi pariwisata kakantenang ngicénin PAD retribusi bidang pariwisata paling ageng ring Buleleng. Pangrauh pangunjung makatah 250 diri sawilang rahina. Raris yéning ngarepin high season, pangrauh wisatawan nincap kantos 12 diri. Malarapan punika, manajemen objek wisata ngrencanayang ngamargiang ekspansi wisata antuk ngaryanin genah wisata anyar ring wewidangan air panas Banjar. Silih tunggil pangunjung Agus Tri maosang, salami puniki air panas Banjar dahat ngedautin manah para wisatawan. Pakantenan palemahan sané asri taler kasokong sarana sané becik ngawinang akéh wisatawan sané rauh ka Bali Utara. Sekarang relatif lebih bagus tempatnya, suasananya lebih nyaman, lebih asri, lebih tertata. Wah, sebelumnya emang sering ke sini? Saya sering ke sini, bahkan dari kecil sudah sering diajak oleh orang tua ke sini. Kebetulan juga desanya desa tetangga, tidak terlalu jauh dari tempat ini. Ya, tempatnya cukup bagus lah pokoknya. Ring serahinaipun daweg galah semeng kantos tengai genah wisata puniki akéh karauhin olih wisatawan Nusantara. Daweg galah tengai kantos sandé, pangunjung akéhan saking wisatawan mancanegara. Komang Yuda.